ເຄື່ອງຍ່າຢູ່ໃນນັ້ນ. ຄົງຂີດແຄ້ນມາລຶ້ງແກ່ນຄືໝໍ້ບຸນມັນ ໃຫ້ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ຕາມໃຈນ້ອງຊິສັ່ງ. ບໍ່ປະເສີດທ່ຽງແທ້ຄືດາມດັງ ຢູ່ໃນພູຜາປ່າໄມ້ທີ່ນີ້ກໍດີ ຂອງເຊີນຍັກຂະຄັນທັບພະແລະນາກ ຕົນສະຖິດຢູ່ໃນນ້ຳ ຫຼືເທິງບົກ ທີ່ຫົກແລະບໍ່ຮາບພຽງກໍດີ ຕົນສະຖິດຢູ່ ລາປຽມວົງຄູອາທອນ ຫຼັງນີ້ທີ່ນີ້ແຫ່ງນີ້ ທຸກໆ ທຸກອົງກໍຂ້າເທີ້ນ ສາທຸ. Iminā sakkārena arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho. Bhagavanto te siddhi dhiti mati tejo jaya siddhi mahi sambuddhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇā. Mārānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupakāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññā sabbantarāyā vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyutā tiyaṃ hotu sadā vassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā akāsapabbatavanabhū parañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anā Jayanto bodhiyā mūle sabbamaṅgale sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ. ຜົວນີ້ ໂອ້ຍ ດີໃຈຫຼາຍເດີ ຄົນຢູ່ບ້ານ